So far, nakapinpintas met ti anayas ti opening tayo, nasarabo nga nalaing dito din tayo, ado tinanguyog nga parents kadagiti tayo high school entrance tayo, ado met ti transfer ti grade 11. So, more or less, welcome tayo ng ubing tatakit 4,000 plus. Expect rin tayo nga ado pa kinaynayon na kasi agtultuloy pa ti enrollment kadetoy June 8 to 11. Ma'am, tataman na rin mga ansa iti panagpirok da, iti section da, dagiti nursing. Yeah. When bumbo, Cristel, mapanda iti kada grade level nga dati designated areas da, kahit iti nga mamuan dati section da. Kasi unlike before nga ikabil mi iti section na before the opening, ngayon nakita mi iti damit diti disadvantages na isong binalyan mi iti sistema nga kadeti lang opening no ka pinakamuda iti sectioning da. Nukit kitaan tayo ma'am iti datos ti bilang dagiti enrollees dito'y nasa pagadalan na nidasig tayo iti napalabas no mas atado tatamang ti makunak. Kas makita ket ado ya nga expectaren tayo nga umad-ado pay kadetoy June 8 to 11. Kamusta mo dagiti pasilidad tayo ma'am? Awan mo iti pagkukurangan dagiti klase? So far so good kasi iti Brigada Eskwela, kinita mi amin iti dapat nga may sigan na readiness ken orderliness ti eskwelaan, imay nag-report ti teachers, volunteers, ken alaig dati nga gunya daway nga agyaman dagitay imay med nakipagtulong iti ikat nga nagboluntaryo no may magipreparar iti eskwelaan tayo. At ma'am, adun sapay dagiti saan nga naka-enroll? Di pagamuan mi, dagiti target students mi di ko naka-enroll da aminen. Ngayon, we don't only know no ada pay umay nga transfer iti grade 11 ken dagiti grade 7. Adumot gayam transfer tayo ma'am? Ado lo ka. Ada pay no ka balik aral no ka. So message tayo ma'am kadagiti estudyante karati man panagsirak iti class. Dagiti estudyante tayo, welcome back to Ingkat. I do hope nga we shall embrace a habit of positive attitude and we need to embrace new beginning, new struggle. And you are in good hands. I do believe that what you think, if you think that you are smarter, you are more smarter than what you think. Yeah? And ikabil tayo amin di kabaylan tayo nga napinpintas na progreso in 2026-2027.